Ukrainadaki Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi Rusiyeden qanunsız sürette maküm etilgen Oleg Sentsov ve diger ukrain siyasiy mabüslerini azat etmege talap etti. Dekabrniñ on ekisinde Oleg Sentsov Strasburgda Saharov adına mukâfatnen taqdirlenecek. İlân etilgen metinde ukrain mukâfatnı şahsen almaq kerek olğanı qayd etile. Saharov mukâfatına Oleg Sentsovnıñ namzetini Avropa halq firqası kösterdi. Alim, dissident ve uquq qoruyıcı Andrey Saharov adına mukâfat 1988 senesi Avropa parlamenti tarafından teşkil etildi. Bu mukâfat insan aqları ve serbestligini qorçalağan şahıslarğa ya da cemaat teşkilâtlarğa berile. Mukâfatnıñ laureatları Nelson Mandela, Birleşken Milletler Teşkilâtı ve Sıñırsız mühbirler, yani Reportörı bez granits alğan edi.